Aijjar ekkán notún message óilde ki buli hoilé, solor ofisor torfóttun, IFSA torfóttun goijjé. Tóile WFP torfóttun hás gorí, CIC sáfor maiddome message san diya zar. Íba mani sim gasor ofisor mazé solor bosta íba diya foribó. Tóile e hotágin zanai dibollá, tóile añí voice san didde eriya. Tóile onorá yó e voice inore maincóre zanai diba. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah taala imam sáb hozorot ókkolore susto háirat Allah dan gorouk. Amin. Aijjar ekkán notún message óilde ki buli hoilé, solor ofisor torfóttun, IFSA torfóttun goijjé. Tóile WFP torfóttun hás gorí, CIC sáfor maiddome message san diya zar. Tóile e mac, ibá óilde Julai mac, aijja 20 tarík eriya. Tóile aiyédde macor mazé zibá soil faibó, éçe kessú mani lorasor óibo yadedde héttun. Tóile lorasora ki óibo de jinis ín ki zanai dibollá añí voice didde eriya. Tóile ek lombor mazé jinis lara zaibo de ki buli hoilé, 6 mac no furá de hodún fuain data tuitte de asé, endilla fuain táke dóile aiyédde macor mazé endilla 6 mac no furá de fuain ínollá racon no golibo. Dui lomborot óilde endilla kessú fuain asé ya, zará 2.5 bosóror uore, 5 bosóror nise, ítara husti hánattún keñsa bazaror uggúa thiañ fa. Tendilla fuain asé, ítara górot ó keñsa bazar fa. Eén óile fua íba dunú mikkáttun faiya. Hóde éilla dunú mikkáttun fa no zaibo. Fua íba zodi fustir ínti fadde óile, ítara górot keñsa bazar fadde óile, keñsa bazar íba diya no zaibo. Tóile ze honó dóranor hóde ek dhákottú fua íbaye faibo de. Dui dhákottú keñsa bazar fua íbaye no faibo. Tóile tin lomboror hotá óilde ki buli hoilé, ei e macor mazé añáráttu ya ekzon, duizon, tinzon, héinla zarár femili asé ya, ítara añára telor botol ainní ya. Tóile sairzon asé de ítara konteinar telor fot faiyé. Tóile aiyédde macor mazé hóde zibá ei síra tel asé, zibá litar bóri tel diyé, 1 litar, 2 litar zibá telor botol diyé, hóde botol íba diya no zaibo, botol íba no tákibo. Tóile konteinarottu maincóre tel dháli dháli dibo. Tóile tinzonor dóile 3 kezi dháliyoré dibo, duizonor dóile 2 kezi dháliyoré dibo. Héinla hátzon asé, 4 kezi loi uggúa konteinar fot di félaibo, ar 3 kezi tel íba dháli dibo. E tel ín dháli loi follá, e 3 kezi loi fare de héndilla hísab, femili hísab goríyoré ho kezi luwa foribó de, éilla kezi loi fare fán tará loi za foribó. Sair lomborot óilde, hóde éçe ziín feket zatiyo mal asé, ei fekettín haçi diya zaibo. Tóile ar zibá añáráre USA brandor zibá, USA tazze maijjá ya, Amerikar tazze maijjá zibá soilor bosta diyé, hóde soilor bosta ba háli eçe sim kardor ofisot ana foribó. Íba mani sim gasor ofisor mazé soilor bosta íba diya foribó. Tóile e hotágin zanai dibollá, tóile añí voice san didde eriya. Tóile onorá yó e voice inore maincóre zanai diba. Zeéne mani maincé buzí fare, tóile eçe sim kardot zaiyóre ar zamila no goré, tóile nan CIC sáre hoódde onorá zodi age hoi félaiyó tóile maincé buzí faribó, maincé tala tura loi zaibó, tóile zamila gan no óibo acá gorí. Tóile onorá yó nan ki gorí zanai diba deriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.